Happy Mother's Day. Aman saklāk kahai atam hili, ava ngarāli tuikhurkha hāngchiphun khavai atam chi kakhamiwui vang yaokahomali ningshiya. Lockdown hina maram sāda achikum Mother's Day ithum church mangarumrasālala, hithāda online eina leikashi seihā khangarum samphangda khalei hi ringphānāya, Vareli masotmisa. Mother's Day hi emotional sālāk kahai zimikshola ngasāya. Ithum nganuilaga theikakāliva, Mother's Day hi mawon sāthui kahai ava ngarābingli phaningkhaung, kala ava makhalei naongarābingna kachon kachar ngavailaga church mangāli kapam chi ngararik eina phaningngasaka. Mother's Day hi athumli phaningkhaung hina khamataiya da phaningsai. Kha chimang eina mavaila, Varivarana lumashanmida aja leida khalei, ringda khalei ava ngarābingli Khristawui mingli leikashi, khayākashi, kala ava akhawui aman kasak kachithei phongkashok hina khamataina da shānkhui ngasakda lei. Ava hina shimkhurwui kala shimwui wuklung kala khapsuina kaji chi mashungnai. Rida thuklāk eina mashānkhuisāmana. Kha ara avāva akha sāda naongarāna avali kayākha darkar sākhala kaji chi, avawui aman kasak chi, avawui khon ngaraida khalei, honda khalei, avawui makāli samkhui khangai kaji hi kachungkha tamkhui ngasaka. Vareli kathei ava samkaphang kaji hi, kaphā ava samkaphang kaji hi mirinli hakmeikap kaja sokhami akhalāka. Ithum ava ngarābingli leikashi eina seihā kasā mamalailākla phaningungmichingsa kaji hi hāngngai. Varena thangmeilāk eina semkahai ava kajiwui mirin hi amang saklāk eina kasā akhava chili masotmilaga ringkathei kala okthuivālu kaji hi hāngchiphungda lei. Ithum saikorana ava ngarāwui vang seihā sāmichingsa. Ava ngarā saikorali sokhami kala ringphā zimiksho sāranu. Ningshi. Khristawui mingli TBCM mi miphu kachivali ishi shimkhurwui ringkaphā salam sāda lei. Aja hiyākha ringkaphā avabingwui zimiksho hili TBCM wui avabing saikorali ringkaphā Mother's Day wui salam sāda lei. Vare themsakwui ngachaili ava kaho hili tekmateilāk eina sāmihai. Aja avawui zimiksho hili okathui saikorana ningkashi ringkaphā kala masot khamiwui chānpao leikashi eina chiphunserda lei. Ina mamalailāk kaja ishāvana ili tuisangmi kahai tuingashit akha hithāda hāngchiphunngaia. Ina miramli zatura kaji atam chitharan, ishāvana, "Inao, nava ina khikhala masangmiramara kho. Kha nawui kazat kakar pamli nashāva ina sangki kaji tuingashit hi phaningungchingda Vareli ngasoda zatlu," da ili Varewui tui romsangmi. Chiya Bible verse John chapter 3 verse 16 kala Khokharum laa number 411 hi sangmilaga ili chihomiya. Kayākha aman kasak avawui leikashi, arui rāshungda mamalaikharar avawui ningkhalung tuipam. Atam kachida avawui seihā sākhami mangā eina aja mirin shimpan rampanwui alungli kala miramli zatsālala aja rāshungda naongarā ithumli ningkhalung chi leingasakchinga. Leikashiya ipreiva, nali ngasopamngaishon, kha okathuiwui otna kala langkaphei mi akha ngasāhaoda leishilala masāpai, saikora naothāphungda miramli zatthuihao. Ipreivana ngathum sāda chara tālakha chapkapam khina rungsi do. Naongarābingli leikashina yuihaida avawui kachot saikora malaiser hailaga naongarābingli ringphā khangasak. Atam kachida ipreivana iwui vang seihā kasā eina ngasoda honkapam phaningla makhui. Nali ngasoda kazat teokha ringphā leishila. Khikhala marunrarmara, kha Varewui makhavāt sokhami nawui tungli leimichingranu. Kala shimkhur ava sāmida khalei nathum saikoralila Varewui makhavāt sokhami tāshungmiranu kaji hi hāngchiphunda lei. TBCM wui ava katongali Happy Mother's Day sāluishitda lei. Ringkaphā sokhami zimiksho ngasāserranu. Amen. COVID-19 lockdown hina maram sāda ithum aja physically akha eina akha masamphangngarokpai sālala, nathumli katongli aja Happy Mother's Day kaji hi hāngchiphunmida lei. I nganuida leilakha, ishāvana Bible tamchithei kahai, kala final exams masāranglakha, ngathor shong kazing mathangranglakha, lairik tuiphā khangasak, aruila nganaochao ina phaningungda lei. Bible li hāngkahai, nao kharuiwui kachot naowui azak katheina pānshapa da hānga. Avana naongarābingli sacrifice sākhami hi okathuiwui sinā lupā lan eina malokhuirarmana. Shaikhangai, mangkhangai, ngavaikhangai kachungkha leisālala, naoli phaningmida haimishapa. Naona ringphā, avana mataimeida ringphāi. Avawui title hi mirin chukdawui mission lāka. Aja avali ningshihaira kajimang maningla kha, na okpeimei khavai, na naongarā ithumna seihā sāmida lei kho kaji hi hāngchiphunmida lei. Ina arui arui nao nganuida khalei avabingli hāngchiphunkhangai, ithum naongarābingli Varewui tui tammilāksa. Ithum naongarābingli atam spend sāngarumlāksa. Naongarā rarkahai chitharan, nana sāmikahai kalikha mashimān malaihaimara. Na kalikha regret masāmara. Ipreiva Aben, kanshonli mathālāk eina yangkhami vang ningshi. Ringkaphā Mother's Day ngasāserranu. Avangarābing nathum saikorali ningshilāk haira kho nathumna chotlāk eina otram ngathāmida khalei chiwui vang. Ishi shimkhurna laa hi nathum saikorawui vang sāchiphunngaida lei. Nathum saikorali Happy Mother's Day. Ishāvāwui mirin eina ngaheolaga, ina ava ngarā nathum saikorali khayākashi, ningkashi, kala masot khami phongkashok atam khuidalei. Vaikhuimi kachāng chiko na wukli, nawui kachot malaishap leikashina phukhamda pharākhui ili, lumtur nganaoka, rarkā ngasak na makāli, tamchithei machinmi, acham aram achei arei seihā eina, nawui shaikhangai mangkhangai chikatmi naongarāli nawui leikashi. Khamathā ngavaimi naongarāli nawui vang maphaning, chirchomri haingasak leikashi mavātmi. Kazing mathangranglakha ngakarthui, ngaranmi shimkhur naongarāwui kashak kazā, kala zimikshowui ot mangā. Mangasāmkhui lui khavā mirin, singham singrot kasik kasā matei, ngachang kachat mavai, nawui ot kasā naongarāli phaningda. Yinrei shim hanung, ava nawui ot sākhavai kakup mavai, shim ot chungmeilui, na huimeithui ngasām kakhui. Ngathakhui ava nawui shairanra eina nanaongarāwui wortamrin. Ngarinmi zingkum kachi, Vare somi nawui ngachang kakā, chumpuida kazipkhui zākhavai. Na matamkhuisālala, nanaongarāli wortam chilāk eina tamkhui ngasakngai. Manglārin mathingrik eina Vareli ngachida, khamashung shongfali kazat nawui ningkachāng. Na phasā thar khamatheng, naongarā kathar, kala shim tharzari eina kahai nawui ringkaphā. Acham kaphā, malung khanim, zimi kathei, kala pheokhami nawui sāri. Nawuili khalei mili mishaingai reoreo mishai. Naongarāli ava nana phaningkhami, phaptākhami thāda khipākha maleiluima okathuili. Nawui leikashi longtāmi nanaongarāli. Ishāvā na khalei shim lumturhai, na khalei shimli zan ungngaishon, na ithumwui vang ngayinkhavai shim kathāna, nali khararchan kasā ringphāmeithui. Khikha manganglākma nganāmingaishon naongarāwui khon. Khamashita ngasotnao, ava na iwui vang. Mahāngkhaleng mahāngkharar saikora phongshokshap namangli. Kateowa maramlila ringphāsor mathānthup khararchan kasā, shaohaha wuksingda mana khangarum atam kachungkha mamalai. Ringphā ngasak gahara naongarāli nawui khamathān wuklungna. Naongarāwui mai khayā, nawui ringkaphā hāngkhavai malei. Naongarā maikashi, kakhanang samkaphang, mataimei na wukli khangashei nawui phaningkhami naongarāwui vang. Phungngachonmi nanao kakhanang kakazā, ngayā mapila khuktida seihā sāmi Vareli. Vare ngahānkāmiya ava nawui seihā kasā khon. Naongarā rarsang maman, chihānna nanaongarāwui eina ringkaphā samphanglākra. Kha naongarāwui makakashung, nawui kachot makathei eina nali chara tāngasaklui thuikharar atam tharan. Chotngasak mataimeilui nali shirenda. Kahāng makhanganā nao chili nawui leikashi mataimeiluishit, awui vang phaningkhami kala khangathum kali seihā sākhami ngachang kachat mavai. Nawui leikashi khili chānsam sido ishāvā. Nali yonhaira da ning ungkhangatei, mahāngphā mapheomi ngachang nanaoli. Nawui pheokhami leishikhamina Varewui leikashi mataimeida theikhui ngasak. Naongarā ithumli mi ngasākhavai, ava na phasā shairanra chara ngahamsang. Na phasā kakazā sheikashi naongarā ithumwui vang eina. Phaningkhui ngasak naongarāli mirinwui aman kasak, Vareli latkhaung samphang. Nawui kakazā pet eina naongarāli yangda, nawui ningyāng khaung masot khami chara tai Vareli naongarāwui vang. Na pangda leilakha naongarāli leikashi, chikatmi khangai, sheba sāmi khangai, na rarda amai aphei apāng nganir, ngarakkhai, kuisam kacharshok, na phasā chotsālala nawui leikashi, phaningkhami, sāmi vāmi khangai, mangacheilākma naongarāwui vang. Mathāmeikap kaji, kala shaiphāmeikap kaji han, pharisang naongarāli leikashi, Christmas khaung kahon. Leishiya ishāvā nana sāmi vāmi kahai shanla makhui kachangma. Imirinwui sakmeikap kaji tui na khamorna hāngmi. Varena sāmi kahai, na mirinli mamalaihailākalu. Atam kachida nemchemri hailu, malangsohailākalu. Mirinwui atazan machukvāmi. Nanaowui vang phāmeikap kaji ojā chiya, avā nalāka. Nawui mirin aman kasak khilikhala machāntampai. Nali yangkādalei nanaona, na pheichon yunchingra imirinli. Ringlākra nana ringchithei kahai acham. Kaphā avā khami chiwui vang Vareli ningshi mataiya. Naongarā ithumwui vang avā nana chikatmi kahai, nawui kakashung leikashi, kala chikhami saikora chiwui vang Varena somida phasā khamathā, ok kapai, ning khamathing, kala chingri kahai nawui yer ngasālākranu. Kala shitsanga makahatlākla nawui sāman Varena katang makhavai kazingram chili ngaranmihaisāra. Ningshilāk haira. Avā ngarā nathum saikorali Varena somilākranu. Happy Mother's Day. Avā ina nali leishiya. Mumbai li leida khalei avā ngarā nathum saikorali shimkhur hina salam chiphunmidalei. Nathum ok kapaiya mirin ngasāranu.